Kehatamu ngan. Iyabe tala ding makatuki at ding karelang familia king kekatamung panalangin. Para king kapasalamatan kayadwanan ding makatuki: Pablo and Reynaldo Giao, Bless Constantine Apimwar family, Richard Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlin, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Gozum, Ernesto Bolus, Malutak Medina and Polintan family, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfred Kayanan Jr., TJ Castro, Padrick Miguel Vista, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole, Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marine, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ainsley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Bienvenido Sazon Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Sazon, Ambrosio and Edna Maglalan, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Erica Zamer David, Crizen, Nicole, Zenaida, and Christopher Cuenco, Helson and Lisalyn Pasano, Elisa, Conrado, and Eufrencia Mariano, Carmelita, Maria Carmela, and Maria Manuela Cueva, Janice and Glenn Bermudo, Sikat and Almario family. Para king birthday da ring makatuki: Sean David Agabao, Queen Lorraine Parico, Maura Serrano. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Digacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Padrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Tita Gozum, Crisanto Santos, Mark Jenner and Jerry May Faharit, Sofia Adriel Faharit, Micaela Ann Aharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juvie Sazon, UG and Mary Chris Sazon, Allen and Manette Maglalan, Jeronimo Gatus Jr., Kotek, Kenneth, Lane, Rosel, Matt, Sid, Freddy, Frances, Fritz, Tina, Ona, Migo, Mia, Ate Feli, Froy, Jane Zach, Yuan, Mary Claire Ocampo, Patricia Joy Cubacub. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, John Edward Mariano, Marites Sebastian, Ines Gozum, Norma Gueco, Elizabeth and Ernie Echuague, Roming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Charles Gonzalez, Stephen Martin Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Doktora Aleni Araullo, Shermaine Victor Fanzer, Ireneo Canlas, Cecil Manlutak, Lucia Flores, Marieta, Rogelio, Wela, Raquel, Rayel, Roman, Edna, Joel, Eric, Zyril John John, Jerome McDonald, Tony Santos, Aurora Domingo, Lorna Between. Para king kapayapan ding kaladua ding makatuki: Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julia, Julio, Medela, Hamilcar, Renato, Rosaria, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Jr., Quintin Sr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Merehilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marcelano, Angelina, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Roberto Wang, Kenshing, Lorenza, Monica, Villarama, Arnel Kasupanan, Columbina Hinco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Rafi, Jennifer, Feliciano Jr., Feliciano Sr., Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico Mariano, Julieta, Jovi Carel, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zita Tess David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Eduardo, Nicolas, Rafaela Manlutak, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Crisanta, Vivencia, Holica, Terence Davis, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Edgardo Manlutak, Crisanto Gozum, Cesar, Dionisia, Emilio, Cornelia, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben Sr., Elena, Reynaldo, Saturnino, Yolanda, Ramses, Wilmar, Bonifacia, Encarnacion, Genaro, Maximo, Ramon, Tikang, Irene, Cecilio, Diosdado, Luciano, Adriana, Maxima, Jose Sunglao, Santiago, Consolacion Gozum, Irene Tulia, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto David, Dominga Guevara, Jacinto de Jesus Jr., Estelita, Seferino, Ramon, Billy, Billy Remedios, Elena Roque, Cesar Biscocho, Dionisia, Emilio, Cornelia, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Ronnie, Ray, Luz, Reino, Corazon, Lilinia, Juanito Cortez Sr., Janet Razon, Bernardo Manlutak, Clarita, Carlos, Jimmy, Pedro, Victoria, Rosendo, Jesus Joy, Maria, Gaza, Antonio, Jose Bustos Jr., Jose Vergara, Adriano Laico, Juanito Maglalang, Federico, Felicidad Perico, Benedicto, Arsenia Hinco, Maria, Arsenio, Veronica Cruz, Feliciano Bautista, Antonio Beatriz Bautista, Julian, Pasencia Caranay, Marshall, Feliza Simeon, Dante David, Jose, Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Hinco, Claudia, Corazon, Lizelle David, Jesus Soriano, Ariel Hinco, Tito Gaza, Virginia de los Santos, Aurea, Benjamin Evangelista, Felipa Abando, Carmen Luzung, Orlando Aguilar, Jose Magtoto, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang mahaganaka karela. Sablang lelangan ning Dios tamu Ari, uli sakyut da ning kambe mi. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing lugud at grasya ning Ginu tamung Jesucristo at ning Dios Ibpa, manatili sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mauran a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta kayu pu? Mayap pu. Kaniting Biyernes ning ka-23 Domingo ning karaniwan a panaun, damdaman taya ing Ginu king Ebanghelyo nung makananung paralan ing sukat tamung daptan at iyunang intindian ampong dinan pansin, bang kanita akit tamu ing kayapan ampong kabanalan king metung a tau. At kaniting aldo mu naman pagmasusyan taya ing kapiesta nang San Juan Crisostomo, metung a obispo at doktor na ning Santa Iglesia. Mananu na sanang kapamilatan da ring turu ampong amanu na, lalu tamung mikamalalam a kasalpantayanan at kapanaligan karing grasya na ning Dios kekatamu. At ban maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, pasibayu ganakan at sisian tala ring kekatamung pamikasala, at anyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Ginu, ika ing kekeng bie, panenayan ming mipakilala keng kayagum mu at karake ning kekang ligaya. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing misasadyang kayablasanan karing keka darame king kasakitan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, mapaglunus ka at layung makasadyang sumaup. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamakirame king kasakitan nang Kristo angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, ika ing sikanan ding sablang manalig keka. Gewa me i Juan Crisostomo bantug king gelingan nang magsalita at makabayani king keyang delanan a kasakitan. Mabiasa ke sana king keyang tuturu at akamtan ing tetagan ibat king matyaga nang kapibabatan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ala kung matulid magmaragul, lipat ning panaral ke ing mayap a balita. Makautus kanaku ing manaral. Makalunus ku nung e ke ipanaral ing mayap a balita. Nung depatan ku ing obra ku king sarili kung kaburian, atin kung asahan a mibayaranan ku antimong katungkulan, uling peniwala na kanaku ning Dios iting obra. Uli na niti, nanung ablas ing panayan ku? Alang aliwa nune ing makapanaral ku king mayap a balita a alang bayad at e manaya king katuliran ku king obra ku para king ebanghelyu. Tau kung timawa, e na ku alipan ning nanuman. Dapot gagawan keng alipan da reng sabla ing sarili ku, ban makayagyag kung dakal a tau para kang Kristo. Karing mayna king kasalpantayanan, meging mayna kung kalupa ra, ban ayagyag ku la. Inya karing sablang bage meging anti ku karing sablang tau, ban ayagyag ku la ring mapilan king makananu pa mang paralan. Daraptan ku iti uli na ning ebanghelyu, ba kung mirakayanan king kanwanan na. Tune balu yu ku king makaligligan king karera, kayabe lang pupulayi, dapot metung ya mu karela ing manyambut king premyu. Uli na niti, mulayi kayu king anggang agyu yu ban kamtan ing premyu. Ing balang magsane makilaban king ligligan, maigpit nang didisiplinahan ing kayang sarili king sablang bage. Daraptan na iti, miputungan yang koronang e manatili, dapot daraptan tamu iti, ban miputungan tamu king koronang manatili kapilan man. Inya pupulayi kung matulid papunta king angganan a pakirasan. Iti ya ing sangkan nung bakit e ku tutumbuk king hangin. Pasakitan ke ing katawan ku king tumbuk at pailalam ke king ganap a pamangawat, magkang kaybat kung menaral karing aliwa, aku mismu misakwil ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu. Pakamalan ke ing templu mu, o Ginung mayupayang tutu. Ulitan taya pu. Pakamalan ke ing templu mu, o Ginung mayupayang tutu. Sabik ya at mau, o Ginu, ing kekang talasuyu a miras kilub ning bale mu. Daralit yang matula ing mabilug kung pangatau para king Dios a mabie. Pakibat. Pakamalan ke ing templu mu, o Ginung mayupayang tutu. Agyang ding denas king templu mu atin lang sale, at ing sibad atin yang bale. Malutu na daragul lo, lele na ning kekang altar, o Ginung mayupayang tutu, o Ari ku at Dios ku. Pakibat. Pakamalan ke ing templu mu, o Ginung mayupayang tutu. Mapalad la retang king bale mu manuknangan, keka daralit lang kapurian a alang kawakasan. Kapalad da retang manalig king kekang sikanan, kabang susulung lo, lalu lang sisikan. Pakibat. Pakamalan ke ing templu mu, o Ginung mayupayang tutu. Ing Ginung Dios, yang kekatamung kalasag at aring marangal. Pagkalaman na katamung ganaka, ala yang pagkait a bage mayap, karetang lalakad king keyang daklat. Pakibat. Pakamalan ke ing templu mu, o Ginung mayupayang tutu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Dios atyu kang Kristo, at tinuring neng kakaluguran ne ing tau, at kelingwan na ing keyang kasalanan, at pigkatiwala na kekami ing ikalat mi ya ing balitang iti. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Selita ne namang Jesus iting talimhaga karing keyang alagad, ngana, E ne atayid ning bulag ing kalupa nang bulag. Nung tayran ne, parehu lang manabu king kulkul. Alang estudyante a maigit king keyang maestro. Dapot nung ing estudyante ayari na na ing keyang pamagaral, maging kalupa ne mu ning keyang maestro. Bakit apapansinan me ing puling king mata ning kekang kapatad, at e mu ne man apapansinan ing trosu atyu king sarili mung mata? Makananu mung sabian king kekang kapatad, "Kapatad, pabren mung idayu ke ing kekang puling," ngening e me akakit ing trosung atyu king mata mu? Hipokrita, ilako me pa ing trosung atyu king mata mu, at kanita, masala meng akit at alako ing puling king mata na ning kapatad mu. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu pasibayu kekayu ngan. Kumusta ko pu pasibayu? Mayap pu. Deni pung atyu king arap, mag-first communion la pu ren. Pota kanyan, ila pu reng mumunang magpila, ne pu? Atin ko pung kakilalang taung mapakialam. Itang pati na itang e na dapat pakialaman, luluban na pa. Atin ko pung kakilala. Dakal la pu, aba? Ninu pu reta? E wari ing taung mapakialam neng kai, king pamaging mapakialam na, pati ing sarili na, akakalingwanan na. Pane nang akakit nung nanu itang matsura, pane nang akakit nung nanu itang mali, pane nang akakit nanu itang kulang. Neng kai potang mamagsisti ya, balamu ya namu ing mayap. O yan kanu ing taung mapakialam. Pakialaman na, pati itang bage e na dapat luban. King ebanghelyo ngeni, ing Ginu atin yang paganaka kekatamu kapamilatan na ning metung a talimhaga. Nanu ita? Bayu ka makialam karing aliwa, ing sarili mu pa. O ita. Bayu ka makialam karing aliwa, ing sarili mu pa. King ebanghelyo, atin yang talimhagang ginamit ing Ginu. You will notice that manibat anyang Lunes, ing Ginu ngeni aldo-aldo, titrain na la ding alagad na. At tatandanan yu pu, anyang inaus na la, anyang memili yang 12 alagad. When God chose the 12 disciples o apostles, He decided to train them, to teach them. Anya pin aldo-aldo, akit tala ring kekatamung ebanghelyo, tungkul la karing mialiwang paralan nung makananung maging disipulus na ning Ginu. And one extreme way of God to train the disciples, the apostles, is through selflessness. Kapamilatan na ning pamaglako mu king pamaglakwan mu king sarili mung kaburian at pamanuki mu king kaburian na ning Apung Ginu. At metung karing paralan na, yapin ya ing ebanghelyo ngeni. Ngana, makananung meng lako ing dinat na ning kapara mung tau, nung ika mismu e me pa alilinis ing dinat mu? Makananu mu sabian, dapat luguran mo ring kapatad mu, luguran mo ring kapate mu, nung ika mismu e me agyung patawaran ing kapatad mu? Makananu mung sabian, mikakalugud kayu, misasanmetung kayu, o yan ing penabilin da ring pengari yu, nung ikayu mismu king pamilya yu e ko mikakasundu, apo pang misalbag kayu? Potang mamagsalita ka, balamu ninu ika, pero lawen me ing sarili mu. E ya pa man perpektu. But God, again, is reminding us, bayu mu pakialaman ding aliwang tau, lawen, linisan, ayusan ya pa mu ing sarili mu. King psychology, atin la pung ausan, you cannot give what you do not have. E mu aibie itang bage ala keka. Atin pa, e mu kakaulan itang e mu agyung kaulan. At e mu paninasan, lawen mu ing kekang angganan. Nung angga ka mu karin, then angga ka mu karin. E mu pakikuanan itang e mu agyung gawan. At oyni ngeni siguru ing masanting a paganaka kekatamu. Bayu ing sabla, mas masanting ing kilalanan me pa mu ing sarili mu. Uling potang kakilala ta ne ing sarili tamu, kanita ta pa mu apalu, makanita ta la pa mu aturu ding aliwang tau, kapamilatan na ning karanasan tamu. Nga pin ngana ning ebanghelyo, alang migit a estudyanteng biasa kesa king maestro na, unless that student decided to be trained by the master. And time will come, kanita ya maging kalupa na ning maestro na. At oyni ngeni ing Ginu, anting metung a maestro, buri na mabiasa tamu kaya. At ing mumunang paralan, bang kanita mabiasa tamu king Ginu, lawen pa mu ing sarili tamu. Lawen pa mu nung nanu ing atyu king pangatau tamu, bayu ta la pakialaman ding aliwang tau. Metung a simpling paralan, to end. Metung a simpling paralan. E wari pu kagising yu neng abak, marap ko king salamin. Manyukle kayu, magpolbu kayu. Ding aliwa, mag-makeup la pa. Neng kayi pin tang lipstick da, misabe ya pa. Miras ya keni. O kaya potang mipawas yang bagya, itang kule matuling at gugulis dang makanyan king mata ra. Medyu tumulu ya pang bagya. At potang ating misabe, neng kayi pulisan tamu. E wari? O kaya, kanyanan meng bagya, dilatan me ing dila mu, kaybat kanyanan meng bagya. Potang makayarap king salamin, aliwa mu sana ing lupa ing lalawen. Lalawen ya mu naman sana ing ugali. Lalawen ya mu naman sana ing pamagsalita. Lalawen ya mu naman sana ing emosyun. Lalawen ya mu naman sana ing paralan na ning pamakipagtau tamu. Only then, when we examine ourselves, that we will find even the most unwanted personality that we have. Nung kaya pin bayu ka makialam, sarili pa mu ing pane lalawan. Amen. Alang angga ing tula ning Dios king pamaglalang bilyun-bilyun a tau, ating balang metung makayaliwa ya. Isipan yu namu nung anti maging alang sigla nung para-parehu tamung anti waring makina. Aduan tamu ngeni king Dios ing saupan na katamung atuklasan tamu ing kapagmulalan na ning pamiyayaliwa, at nga tamung manalangin, Ginu, ipakit mu kekami nung makananu miyang agalang ing metung at metung. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu miyang agalang ing metung at metung. Para karing sablang magmalasakit, misulat metung a bayung batas, Eklesiastiko, Canon Law, aslagan no sa ning Banal a Espiritu, balang maging makabuklat a kaisipan king pamangailangan ding miyayaliwang dake ning balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu miyang agalang ing metung at metung. Para karing obispo at ding karelang superior, parati ro sanang lalawan ding mitulduan magobra, lalam da anting malapit dang katambayan at ating sariling konsensyang tutukikian, at ating sariling kainan a nung nu la kailangan saupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu miyang agalang ing metung at metung. Para karetang atin pang mainang konsensya, uling iti atyu, migit king isipan tamu kaniting kekatang modernong Kristianismo, manakit la sanang metung a malugud a San Pablo a pasala at mantabe karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu miyang agalang ing metung at metung. Para kekata ngan, mabiasa ta sang lugud, e kapamilatan ding kekatang sentidu, kaburian, at agyag ning kekatang panandam, nune kapamilatan ning kasing dalise pusu nang Jesus, a mete para karing sablang tau, lipat ning alang inawad nanumang kondisyun, para king keyang lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu miyang agalang ing metung at metung. O Ibpa ming atsu banua, igalang mi ya sana ing metung at metung, at tanggapan mi ing karelang pangatau antimo nung makananu mong lelangan. Mananu na sanang ing tune mung lugud Kristiano at matampang pamangalang abalik na ing makataung dignidad karing sablang burian mung akayarap mi, at abalik pasibayu king alang angga mung lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing gamat mi daralan mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar, Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung isaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ikatula me sana iting sakripisyung yayampang mi king kapigaganakan king nuan a Juan Crisostomo. Uling makatipun ke keti ban purian da ka antimo ing tiru na kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia ing piestang parangal kang San Juan Crisostomo. Agyagan mu kami kapamilatan na ning banal nang bie, tuturu mu kami kapamilatan ning keyang pamanaral, at babie mu ing kekang pamangalung bilang pakibat karing keyang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layung makiabe lungtuk nang babie kapurian keka, at ngamingan ngening masayang sasabi. Banal, banal. Banal ya ing Ginu, Dios a mayupayang tutu. Ing banua at ing yatu ing kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi ing pabanalan mo sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamat ya keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubuu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting pamilyang tinipun mu ban makisanmetung kaniting kapagmasusyan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Virgen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang mal a esposo, kayabe ding apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal kambe nang San Juan Crisostomo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen, amen, alleluia. Amen, amen, alleluia. Amen, amen, alleluia. Amen, amen, alleluia. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipapintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan ya ing babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kainan at pamikasala, nune lawen mu ing kayapan at kabanalan na ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing Kordero milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus makisanmetung king kayang banal a dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mi ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Manalangin tamu. O Dios a mapaglunus, iti sanang sakramentong tinggap mi king kapigaganakan kang San Juan Crisostomo, pasiknangan na kami king lugud mu at tapat ming apasyag ing kekang katutuan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bayu maging mapakialam, sarili pa mu ing lawan ampo pang ayusan. Kekayu ngan pung sablang tinagun at mekisan metung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko sana at ingatan, antabayanan at pakamalan ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Sablang lele. Sakyut idalit kambe mi.